Mateusz wie o Priusie wszystko, no w końcu pracuje w Toyocie. To do sedna. Mateuszu, po co nam w ofercie w Polsce Prius, skoro mamy i tak hybrydy i to te najnowszej generacji w innych modelach? Z Priusem zawsze chcieliśmy wdrażać coś nowego do oferty, jakieś nowinki technologiczne, czy też nowe systemy. I tak też jest w tym przypadku. RAV4 plug-in to jest duży SUV, natomiast w segmencie takich aut typu C, aut kompaktowych, no nie mamy w tym momencie żadnego układu hybrydowego typu plug-in. No i to jest właśnie rola Priusa, czyli chcemy mieć normalną hybrydę, mamy Corollę, chcemy mieć trochę bardziej zaawansowany, nowocześniejszy system, no to bierzemy hybrydę typu plug-in, gdzie ten zasięg na silniku elektrycznym spokojnie pozwala na taką codzienną jazdę. Jasne, to skoro już mamy świadomość, że to auto będzie w salonach, to kiedy możemy pójść i obejrzeć to auto u dealera lokalnego? W zasadzie teraz, jak tu rozmawiamy, no to auta zjeżdżają do dealerów. Pierwsi dealerzy otrzymali już auta testowe, więc jak najbardziej można się udać do salonu, żeby odbyć jazdę testową tym samochodem, a naprawdę polecam. No właśnie, bo ty autem jeździłeś, jakie miałeś zasięgi na prądzie? 80 km to jest taki zasięg, który na spokojnie można zrealizować jak braku jakiegokolwiek wysiłku. Nie trzeba wcale jakoś super eko jechać, trzeba jechać zwyczajnie. I te 80 km w trybie elektrycznym możemy spokojnie przejechać, czyli dla większości trasa z pracy do domu i w drugą stronę spokojnie jest do zrealizowania. Przy ładowaniu codziennie w zasadzie nie jeździmy w ogóle na silniku spalinowym, natomiast weźmy pod uwagę jakiś weekendowy wypad gdzieś dalej. No nie musimy planować postojów na ładowanie, po prostu tankujemy benzynę i jedziemy gdziekolwiek chcemy. Skoro Prius jest takim innowatorem technologicznym, to on także zapewne ma najnowszą odmianę Teammate'a z tymi wszystkimi swoimi elementami bezpieczeństwa. To co mamy w Priusie takiego, czego nie ma w innych Toyotach dzisiaj? Prius wprowadza nam kolejne usprawnienia, kolejną generację systemów Toyota Teammate i to, czego jeszcze nie znajdziemy, no bo wkrótce będą też w kolejnych modelach, to czego jeszcze nie znajdziemy w innych modelach, to jest system, który łączy nam oświetlenie ambientowe we wnętrzu, czyli te nastrojowe listwy LEDowe z systemami bezpieczeństwa. I tak na przykład, gdy auto wykryje zagrożenie kolizji z pieszym, diody zaczną nam migać po to, żeby jeszcze bardziej zwrócić uwagę kierowcy na to, że coś się na drodze dzieje. Czy też takiej prozaicznej sytuacji, czyli stoimy na światłach, zagapiliśmy się, samochód przed nami odjechał, my nadal stoimy, to zanim ktoś na nas trąbnie z tyłu, to nam już się te diody zaczną migać, żebyśmy jednak ruszyli z miejsca, bo auto przed nami już pojechało. W aucie w każdej wersji, to też jest ważne, że nawet tej najtańszej, mamy wbudowaną nawigację z mapami offline, czyli jest zawsze dostępna i ta nawigacja współpracuje z układem napędowym w dwóch aspektach. Po pierwsze, uczy się naszych codziennych tras i podpowiada nam, gdzie zacząć hamować wcześniej, jak jeszcze bardziej efektywnie wykorzystać to odzyskiwanie energii w aucie, no i zredukować zużycie paliwa czy zużycie energii elektrycznej. A druga funkcja to inteligentne przełączanie trybów jazdy. Auto standardowo rusza w trybie elektrycznym i bez używania tego systemu po prostu byśmy wyjeździli tą baterię i potem jeździli w trybie hybrydowym. Czyli wyobraźmy sobie sytuację, jesteśmy tutaj w Warszawie, chcemy jechać do Poznania, mamy pełną baterię, no i mamy do przejechania jednak kilkaset kilometrów. W normalnej sytuacji auto uruchamia się w trybie elektrycznym, no i by nam tą baterię wyjeździło gdzieś pewnie na trasie, na autostradzie. Natomiast w tym przypadku, kiedy auto wie, że jeździmy teraz miastem, potem mamy autostradę, a potem znowu będziemy jechać miastem, to na autostradzie przełączy nam już auto w tryb hybrydowy, żeby tą baterię trzymać właśnie w takim najbardziej efektywnym trybie, po czym gdy wjedziemy do miasta, znów przełączymy się na ten cichy tryb elektryczny, no i w przyszłości wszelkie strefy zeroemisyjne, to wszystko auto wykryje i będzie nam dostosowywać ten tryb jazdy do aktualnych warunków i do naszych planów podróży. No, brzmi nieźle.